ꯑꯐꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯦꯝꯒꯅꯤ, ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯔꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯦꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ, ꯁꯦꯌꯔ, ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯟꯅ ꯅꯩꯅꯕ ꯆꯪꯏ, ꯊꯕꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯁꯤꯟꯅꯕ, ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯊꯤꯡꯕ, ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯊꯝꯕ, ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯐꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯈꯟꯅ ꯅꯩꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯐꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯃꯥꯖ ꯔꯣꯖꯥ ꯇꯧꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯐꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯕ, ꯈꯟꯅ ꯅꯩꯅꯕ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯔꯟꯅꯥꯏ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯇꯧꯈꯤꯒꯗꯕꯗꯒꯤ ꯍꯤꯡꯒꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯇꯤꯟꯅꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯜꯂꯥꯍꯒꯤ ꯀꯨꯔꯑꯥꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤ, ꯃꯈꯣꯏꯗꯨ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯏꯜꯂꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯃꯥꯖ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯈꯟꯅ ꯇꯥꯅꯔꯒ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯜꯂꯥꯍꯅ ꯄꯤꯕꯤꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯗꯥꯟ ꯄꯨꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯜꯂꯥꯍꯒꯤ ꯔꯁꯨꯜ ꯁꯜꯂꯜꯂꯥꯍꯨ ꯑꯂꯩꯍꯤ ꯋꯁꯜꯂꯝꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯟꯅ ꯅꯩꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯑꯜ-ꯍꯨꯗꯩꯕꯤꯌꯥꯒꯤ ꯌꯥꯅꯆꯦ ꯏꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯜꯂꯥꯍꯒꯤ ꯔꯁꯨꯜꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯂꯨ ꯀꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯅꯗꯤ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯜ-ꯃꯤꯁꯋꯥꯔ ꯕꯤꯟ ꯃꯈꯔꯃꯥꯅ ꯄꯥꯎꯗꯝꯕꯤꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯅꯆꯦ ꯏꯅꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯜꯂꯥꯍꯒꯤ ꯔꯁꯨꯜꯅ ꯁꯍꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯖꯀꯤ ꯊꯧꯔꯝꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯁꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯅꯁꯥ ꯅꯁꯥꯅ ꯂꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯔꯣ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯨ ꯀꯣꯛꯊꯣꯛꯎ꯫ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯍꯧꯒꯠꯂꯝꯗꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯜꯂꯥꯍꯒꯤ ꯔꯁꯨꯜꯅ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯁꯜꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯍꯥꯕꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯜꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯣ ꯑꯜꯂꯥꯍꯒꯤ ꯔꯁꯨꯜ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯁꯥꯒꯤꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯎ꯫ ꯑꯜꯂꯥꯍꯒꯤ ꯔꯁꯨꯜꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯁꯝ ꯀꯛꯄ ꯃꯤ ꯀꯧꯔꯨꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯣꯛꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯍꯥꯕꯥꯁꯤꯡ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯨ ꯀꯣꯛꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ manungda khanna nainaba amadi makok jinglibaduna masana afaba thabak adumak hana tawduna utpa asina achumba puraknaba amasung afaba phibam ama semgatpa ngammi thabakkidamak mateng pangsinba afaba imung ama semgatnabagidamak atoppa thabak amana afaba thabakkidamak mateng pangsinba asini karigumba matamda nupana iman sontaraklabadi magi nupina magi nupabu iman hengathannaba mateng pangsingadabani aduga nupina walaklabasu nupana nupidu tambigadabani Allahgi Quran dahai tengbangu amana amagi achumba amadi dharma leiba thabakta tawingumsung tengbang luganu amana amagi pap amasung dharma leitaba thabakta Allah bukiyu tasengmamak Allah di dandi pibada yamna sathibani Aisha radhiyallahu anha paudambiri madudi Allah Rasul sallallahu alaihi wasallam na ahingda witirna ma sonba hugatli adubu sondringai mamangda aibu hodok pirami Abu Hurairana paudambiri madudi Allah Rasul sallallahu alaihi wasallam na haibirami Allah na thaujan birasano adugumba nupadu namaz gidamak ahingda haugatpa amasung mahakki nupibu haudok piba aduga haugatragana mamaida ising khara saibiriba Allah na thaujan birasano adugumba nupidu namaz gidamak ahingda haugatpa amasung mahakki nupabu haudok piba aduga haugatragana mamaida ising khara saibiriba matau asumna nupa amasung nupi animak amana amagi afaba thabakta mateng pangsinnaduna atopa angangsing amadi ahalsinggi afaba saktam semgatpa yai masina Allah na yabiba manay ama oibata natana imung manungda laikayda amasung samajda nuksichanaba pukchel tinnaba amata oiba santigi punsi ama lenba soidana ngamgani fattaba thabaksing thingba aikoina athaba thabak ama tawringaida fattabasu loinarabadi afaba adugi kanaba fangloi ising glass amada
amangba khara yauringayda asengba haijillabasu ising adu sengba yadabagum mi amana fattaba thabak ama haram ama tawduna adum leiraga afabasu adum tawba kanaba fangloi afaba adugi kanaba fangnaba fattaba adubu thadokba darkar oi amar bin ma'ruf khakta tawba nai anil mulkar tawdabada kanaba karigumba amata leite aduga afaba thabak adu tawna aranba adubu manghanba ngamdrabadi mahaki thabak adu aremba oigani Allahna Quran da hairi thangai seng namak namas achopa amasung aranba thabak sing bu thingu kanagumba ama namas tattana solaga mahaki fattaba hainabi adu thadok trabadi namas gi kanaba fangdri Allahna Quran da hairi sap phangsanu adugumba namazi singdu pukning changdaba makhoigi namazda amasung mina unabagi damak sonba mising adugi mathakta sap phangsanu haina hai thenglaba hingda hogatuna Allah da kapcha nijaba tawi adubu aikhoigi chinjakta haram yaukhrabadi numit nifuni ni jaribasing dua tauribasing tabiroi haina Allah gi rasulna haibirami aikhoina dawat amadi tablik na singba tawduna afaba thabak kaya sandoknaba hotnai leijaba mal paisa pangal matam na singba kaithokduna hotnai adubu isada yauriba fattaba hainabi adudi thadoknaba hotnade aduna maram oiduna afaba sandokpa loinana isada yauriba fattaba adusu sandoklami masina isagi imung lekai amadi namazda samajda musalman singda asengba Islam gi satam adu manghalakli mi amabu noknaba umda fattaba haiba amadi kanglub amabu noknaba gi thabak asi pak salakle Allah na Quran da haibiri hi achumba thajabasing iman wala sing kanglub amana noknaganu kanglub amabu makhoina henna pharamba yai noknaribadudagi amasung nupi singnasu noknaganu atopa nupi singbu makhoina pharamba yai noknaribadudagi nakhoi amana amabu badnam tawganu amasung fattaba ming lauduna karemnaganu matau asumna fattaba thabak singi ming laurabadi loiba nairoi aikhoina khangadabadi afaba thabak anayamna tawrabasu fattaba thabak loinarabadi kanaba fangloi maram aduna fattaba thabak sing adu tokpa amasung thingbaga loinana afaba thabak sing du tawba adu oirabadi afaba imung ama semgatpada laina ngamgani aron bathambagi matang afaba imung ama demnabagi damak isagi natraga kanagumbagi maranai oibawa aron bathambagi su tangai fadaba lay matai manaw amagi aron ba wafamsing amadi kanagumba amagi fattaba lochin biba afaba thabakni Allah gi Rasul sallallahu alaihi wasallam na haibirami qayamat kinumita Allah gi manakta khwaidagi fattaba nupa adu magi nupiga ahingda tuminnaraga madugi wari mapanda lithokpa aduni wafam asita abda Asma bin Yazid radhiyallahu anhu na hanglammi asumna tawbra Allah gi Rasul na khumlammi masi kaidawnungda tawganu maramdi masi saitan nupi amaga asikpada unaraga makhoigi fattaba miyamna yengnabagumbani kanagumbada fattaba amma yaurabadi madubu lotchin biraga madu faraknaba lonna atopa mi khanghandabada hotnaba yeknaba oirabasu magi fattaba lotchin birabadi madu khanglakpa matamda mahak nongmadi apenba oirakkani amasung yengthinabadagi thaptorakkani ngasigidi matang asida loisinjarage mathang masida hena nungai ba kaya puduna laksage aikhoida kanabagi damakta Allah na aikhoibu afaba imung ama sembagi pangal pinabibo isano